kebiasaan mendahulu di ta'lim itu ta'lim ba'dal fajr bahas nahwu. Nah ini zaman dahulu beliau makmur majelis ta'lim, beliau masih minta kepada Allah, ya Allah irham wa khaddir kullama kan yabis wahfad ahlil ulum wal madaris. Jaga ya Allah orang-orang yang mengajarkan ilmu agama. Siapa mereka? Ulama. Ulama ini warasatul anbiya. Amun habaib mereka ini nisbatnya kepada Rasulullah, nisbat zati. Zat mereka berhubung dengan Nabi SAW. Amun ulama seperti guru-guru kita beliau ini, mereka ini nisbatnya waris daripada Nabi SAW. Al-anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman. Para anbiya mereka kadang mewariskan harta benda. Ada merabutakan yang namanya harta kah ataupun tanah sepetak berapa petak ada. Nabi itu mewariskan apa? Ilmu. Ketika di zaman Al-Imam Abdurrahman bin Sakhr atau Abu Hurairah, setelah beliau Nabi SAW berpindah ke Rafiqil A'la, Abu Hurairah melihat masjid Nabi ini kosong. Ya Allah, cuman ada beberapa halaman, yang satu membaca Quran, satu membahas ilmu agama. Dilihati manusia seberataan sudah meninggalkan warisan Nabi. Cuman ada beberapa orang aja. Seberataan sahabat berada di pasar di Madinah. Akhirnya Abu Hurairah datang kota Madinah. Ya ahlal jama', wahai orang-orang yang di pasar, kalian ini lebih memilih mementingkan kehidupan dunia. Wa taraktum mirasan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kalian meninggalkan warisan Nabi. Apa itu wahai Abu Hurairah? Kalian sekarang ini ketinggalan warisannya Rasulullah dibagi-bagi di masjid. Merahnya manusia mendengar warisan, berhamburan. Pasar itu tinggalkannya. Ditinggalkan pasar, berataan sahabat buka ke masjid Nabi SAW. Warisan Rasulullah. Aku kena mendapat ini, macam-macam sudah orang. Warisan. Kita sudah mendengar warisan nih, duit kah, nafkah kah? Aku dapat mobil enak, ada mobil. Akhirnya begitu sampai di masjid Nabi SAW, para sahabat mendapati ada orang baca halaqa Quran, yang satu halaqa membahas ilmu agama. Anak Abu Hurairah ini berdusta. Abu Hurairah bepadah warisan Rasulullah dibagikan di masjid, tapi nyatanya kita mendapati beberapa orang di halaqa. Nggak lama Abu Hurairah datang, malakum, kenapa dengan kalian? Ya Abahir, kamu mengatakan bahwasanya warisan Rasulullah dibagi-bagikan, tapi mana kami dapati di masjid orang baca Quran. Madza ra'aitum, apa yang kalian lihat di masjid? Kami melihat orang berkelompok baca Quran, yang satu membahas masalah ilmu agama. Insyaallah dijawab Nabi. Tilkum wirasatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah warisannya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Al-anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman. Para nabi tidak mewarisi yang namanya harta benda. Wa innama warrasul ilma. Mereka itu mewarisi ilmu. Faman akhadahu faqad akhadha bihaddin wafir. Ilmu ini yang sekarang kita kaji. Nah itu gosidahnya Habib Ali bin Muhammad al-Habsyi selayaknya diucapkan sekarang. Sekadar lagi sekarang orang itu mau menghadir majelis ilmu sudah mulai kurang. Sebagaimana janji Nabi SAW, sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama. Akan datang suatu masa kepada umatku manusia seberataan lari daripada ulama. Sekarang ulama ditinggalkannya. Bahkan maaf ulamanya ribut sendiri dengan dunia. Nah jadi ulama itu bukan berarti dia ini berjubah, berbolang, enggak ada. Al-Imam Al-Ghazali mengatakan di dalam kitab Ihya-nya tentang ulama itu bukan mereka alladzi yatarassamuna bi rasmil ulama. Nah, akan tetapi ulama yang betul-betul mereka ini ilmu zahiran wa batinan. Nah sekarang zamannya orang banyak lari daripada ulama, sehingga mereka datang kepada orang-orang yang tidak memiliki ilmu. Dan juga Nabi mengatakan waktu itu di zaman sahabat, sekarang ke antum, sekarang ini di zaman kathiru fuqaha'uhum wa galil khutaba'uhum. Rasulullah berkata di hadapan sahabat ini, hei engkau kalian sahabat,
Kalian sekarang ini di zaman banyak orang yang ahli fikih, orang yang faqihnya, orang yang khatib penceramahnya sedikit. Kalian itu orang beruntung, kata Rasulullah. Wa sayati alal nasi zamanun, dan nanti di akhir zaman akan datang suatu masa kasir khutaba'uhum ganil fuqaha'uhum. Nanti di akhir zaman akan datang, kata Rasulullah, orang itu pintar ngomong. Mun suruh ceramah, wah luar biasa nomor satu. Tapi ilmunya kosong, tidak berdasarkan ilmu yang diwariskan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang mencari gampang mencari orang pintar sekarang harus taklim cukup. Syekh Al-Ghogeli. Ya. Nah tapi ada lagi, kenapa? Karena kita sudah banyak kehilangan orang-orang ahli ilmu, kita ditinggalkan oleh mereka. Tapi alhamdulillah sampean dipilih oleh Allah menghadiri majlis ilmu. Demi Allah Pak, duduknya sampean di majlis ini, sampean kada paham mungkin itu sudah afdol daripada segala amal. Kita duduk di majlis ilmu, kita kada paham duduk, ya kok nganga-nganga aja. Ya, Hai Mustafa itu, ini virus Hai Mustafa. Kita kada paham duduk di majlis ilmu sudah luar biasa. Humul qawm la yashqa bihim jalisuhum. Mereka adalah suatu kaum yang orang kumpul dengan mereka sudah mendapatkan rahmat dari Allah, walaupun kada paham. Di zaman Imam Al-Habib Hasan bin Salih Al-Bahr Al-Jufri, Habib Hasan bin Salih Al-Bahr Hadramut, beliau ini gelari Al-Bahr, marga itu Al-Bahr. Kenapa beliau digelari Al-Bahr? Suatu ketika beliau naik sampan klotok di laut. Beliau lagi asyik bertafakur di makhlukatillah, ciptaannya Allah. Tiba-tiba ombak ini menggoyangkan kapalnya Habib Hasan bin Salih Al-Bahr Al-Jufri. Akhirnya beliau tahaddusan bin ni'mah, dipukul itu kelotok oleh beliau, uskun ya Buhair fa inna fawqakal bahr. Buhair itu isim tasghir daripada bahar. Nah, seperti bahrun buhairun, artinya apa? Laut yang kecil, berdiam ikam, di atas ikam ini laut nang paling ganar. Maksudnya siapa? Habib Hasan bin Salih Al-Bahr. Bahr apa? Bahrul Ilim. Orang kalau sudah punya ilmu bahrul ilim, lautan yang luas saja kalah. Ini beliau mengatakan bukan berarti sombong ada. Tetapi orang seperti beliau ini mendapatkan waktu yang Allah izinkan untuk menunjukkan tahaddusan bin ni'mah, mensyukuri nikmat Allah. Di zaman beliau ini beliau mengadakan majlis ini. Nah, majlis banyak orang. Ada satu orang hadir di majlis beliau ini, kada niat hadir majlis, kada cuman orang nang bisi utang lawan inya hadir di situ. Jadi inya hadir di majlis, duduk nak menagih hutang. Ya. Menagih hutang. Ada kan di sini? Kada tahu urusan, kada nak hadir majlis guru Rusdi, kada tahu urusannya. Cuman si fulan itu di atas, inya bisi utang lawan aku hadangnya di bawah. Ini zaman beliau Habib Hasan bin Salih Al-Bahr Al-Jufri. Tiba-tiba orang yang hendak menagih hutang ini duduk di majlisnya Habib Hasan, mendapatkan siraman rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Dan orang ini meninggal. Dan ketika meninggal Habib Hasan bin Salih Al-Bahr Al-Jufri ini, beliau mau hadir acara makamnya jenazah orang itu. Siapa orang yang meninggal itu? Ya Habib, orang biasa. Kenapa ya Habib? Apa istimewanya? Sesungguhnya aku melihat orang ini ketika digotong jenazahnya, ribuan malaikat mengikuti orang itu. Itu orang yang hadir kada paham bagaimana orang yang mendengarkan, menyimak. Arkanus sholat, yang dibahas masalah apa? Rukun sholat, supaya kita bisa dekat bernikmat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Majlis ilmu, majlis fikih, ilmu yang harus kita pelajari. Memang bujur bang, awal wajibin alal insani ma'rifatul ilah bistighfar. Yang pertama wajib bagi manusia kita ma'rifat kepada Allah. Tapi kita memakrifat dengan cara apa? Dengan cara kita bersyariat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini adalah warisan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sudah banyak orang kada mau lagi. Banyak orang nang lari saya di zamanun alan-nas mereka yafiruna minal ulama. Sehingga mereka datang kepada orang yang bukan ulama
Mereka mendatangi mereka, fa'aftan nas bidunil ilm, fadallu wa adallu. Yang didatangi bukan ulama, orang yang mengenal ilmu fikih nggak tahu mereka. Sholatnya kada tahu, ada yang di antara kita umur 50 tahun sholatnya nggak tahu. Ada di antara kita nggak mengerti cara mandi besar yang benar bagaimana nggak tahu. Di mana kita dapati? Adanya di majelis ilmu. Bahkan maaf dikatakan di dalam kitabnya Al-Karangan Habib Zain bin Ibrahim bin Smith Al-Fawaidul Mukhtar, ada di situ kalam Al-Habib Omar Al-Bar atau Habib Abdullah bin Omar Al-Bar yang tinggal di kota Shiban, atau bin Smith. Habib Abdullah bin Smith, beliau ini mendapat futuh dari Allah bukan dengan dakwah kemana-mana, kada. Jadi beliau mendapatkan futuh. Al-Habib Abdullah bin Smith, lupa ulun nama aslinya beliau itu. Beliau ini setiap harinya cuma di masjid di kota Shibam. Jadi kota Shibam itu beliau duduk memperhatikan orang nang badui datang wudhu di situ, dilihati amun kada baik wudhunya salah ditegur. Ini wudhu nang benar tuh kayak ini caranya, membasuh kayak ini. Akhirnya di situ Allah membukakan futuh kepada beliau. Beliau ini mendapatkan ilmu futuh bukan berceramah kada, cuma mengamalkan ilmu seperti itu. Nah ini kita berhadir di majlis seperti ini, alhamdulillah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita masih dipertemukan dengan orang-orang ahli ilmu, orang-orang yang mengajarkan ilmu yang berfaedah buat kita semua. Apalagi kita hadir di tempat ini dengan para habaib, yang mana mereka ini adalah wasilah kita untuk mencintai kepada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan di majlis yang penuh barakah ini, khususnya buat guru kita, beliau diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususnya di yaum milad beliau. Sebagaimana nasihat ulun juga buat ulun pribadi dan semua kita, dikatakan man khairun nas man tala umruh wa hasuna amaluh. Sebaik-baik manusia yang umurnya semakin bertambah, akan tetapi amal baiknya semakin bertambah lagi. Wa syarrun nas, sejelek-jelek manusia, umurnya bertambah tetapi amalnya semakin jelek. Ini namanya tua-tua keladi. Bukannya dia untuk berkembali kepada Allah, peringatan dari Allah, tapi semakin menjauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah min dzalik. Lakal hamdu ya Rabb. Mudah-mudahan Allah tetapkan kita untuk selalu mempelajari ataupun menghadiri majlis-majlis ilmu dimanapun kita berada, karena disitulah tempat warisan Nabi dibagikan. Dan kita mohon kepada Allah, mudah-mudahan para habaib kita, para guru-guru kita diberikan kesehatan oleh Allah, dipanjangkan usia mereka, diberikan kesehatan zahiran wa batinan, sehingga beliau bisa membimbing kita untuk mengenal lebih kepada Allah dan Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma inna nas'aluka hubba nabiyyik wa hubba man yuhibbu nabiyyak wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbi nabiyyikal mustafa. Waj'al hubbaka wa hubba nabiyyika ahabba ilayna من آبائنا وأمهاتنا والناس أجمعين وأموالنا وأنفسنا التي بين جنبينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد عليك التكلان وإنا لله وإنا إليه راجعون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Walhamdulillah Rabbil Alamin. Kurang lebihnya saya minta maaf, khususnya para habaib, para alim ulama. Mudah-mudahan yang sedikit bermanfaat, khususnya buat ulun pribadi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.